Māringiringi noa ana na roimata mō Tā Toby Curtis i te marae o Tapuaekura i tōna rā nehu. E ai ki tana iramutu, te kaiwhakaari rongonui a Cliff Curtis, nā tōna matua kēkē ia i āwhina ki te whakapūmau i te ao Māori ki āna mahi katoa. Te tangi a te iwi mō te rironga atu o tēnei piki kōtuku o Ngāti Rongomai. Āe, kua hinga te totara o tātou whānau nei, ā, kua whati, kua whati. The reach of colonisation affects us today. I tae a tini, i tae a mano ki Rotoiti, ki Tapuwaekura Marae, ki te poroporoaki atu a Takuta Tā Toby Curtis. Te katoa o te marea kia āta mihi atu ki a ia, kātahi anō rātou, te whānau, ka rongo i te hirahira o tāna mahi. Koia te mutunga o te wāhanga raina o tērā o tātou whānau. Nā, te pouri te ngākau. Hei tā te kaiwhakaari rongonui, hei tā Cliff Curtis, nā tōna matua kēkē i hāpai ake tōna māramatanga ki te ao Māori. I titiro au ki runga ki a ia, nō te mea he rangatira. He rangatira, tūturu ia. O tērā wā, o tātou wā, you know, um, o tērā te tangata. O tātou whānau, o tātou hapū, iwi, o te motu. I āwhina ia ki a au i ngā mea katoa o, te, o, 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 o taku oranga. Uh, ki ta mahi, uh, ki taku whānau, ki taku whai uh, akonga. I tōia mai te tūpāpaku o Tā Toby ki te manawa o Rākeiao i te Paraire kua pahure nā te mate manawa ia mate ai e 83 tau tōna pakeke. Kua ngaro te te rangatira, engari ka tū tonu ana mana me ana whakaaro o tātou whānau nei. Kua whakatakatohia a Tākuta Tā Toby Curtis ki te rua kōiwi o ōna mātua tūpuna ki te urupā tawhito o Pūtere, Heroni Waikato, Te Ao Mārama.